I ye a loŋ ne i ka jenkoo miŋ ke, i ka a ke daameŋ, i ka a ke waatoo miŋ na, aniŋ i ka tiliŋo ke daameŋ, i ye a bee loŋ. Hadamadiŋo duŋ i ye a faŋ loŋ ne. Comme ka ntolu bee ŋa n faŋ loŋ, ŋa kata ŋa dookuwo ke jaŋ ye jaŋ. I la football juubewo, ka interest a la ka tambi i la diinoo la, wo te nafaa la jaŋ. I la baguwee miiroo niŋ Europe taa niŋ feŋo, naafulu jamaa soto niŋ musu ɲiimaa soto, wo te nafaa la jaŋ. I la paramparamoo, i be fondinkeyaa de, semboo be i bala, masha Allah, i be duŋ na, i be finti la, i be kuwolu ke la, i be paramparamoo ke la, wo te nafaa la jaŋ. Anduŋ luŋ bi naa, i bi naa jaŋ ne. Luŋ bi naa, i maarii bi naa jaŋ ne jaŋ. A diyaata i ye, i bi naa jaŋ ne. A kuyaata i ye, i bi naa jaŋ ne. Woto a ɲiiɲandi banta. Wo ɲiiɲandiroo duŋ kiilaa ye a bee le koyindi, sallallahu alaihi wasallam. Feŋ te jee kiilaa ye miŋ tu, wallahi. Feŋ te jee n na baluwo kono, n na diinoo kono, kiilaa ye miŋ tu, alayhi salatu wassalam. A ye a bee le fo fo a seneyaata wet, a naata baŋ. Wo kamma la ali ŋa kata. N ko ali ye a je le, Paabil bi taa kaŋ ne. Ntolu le be jaŋ. Ntolu fanaŋ waati bi naa n be keebaayaa la le. Niŋ siimaayaa ɲaa la, niŋ jaatakendeyaa, i fanaŋ be keebaayaa la le. Bari i be keebaayaa la muŋ ne kaŋ? Donc, musique lamoyoo, feeyaa. Niŋ moo wo moo keebaayaata wo kaŋ, Ala de neema mansoo le mu de, hina mansoo le mu, bari a maŋ i bula wo la. Anduŋ ka tara tuukuriŋ Ala la neemoo doroŋ na. I maŋ Ala tabaraka wa taala, i maŋ ɲiŋ kara doo la fanaŋ juubee, wo fanaŋ mu kuu baa le. So woto n si a kata baake, n si a kata baake. Ŋa misilimeyaa topatoo, ŋa diinoo topatoo. Niŋ n ko diinoo, wo le miŋ be laariŋ kiilaa la sunnoo kaŋ de, sallallahu alaihi wasallam. N baadiŋolu, Ala tabaraka wa taala, a ye kiilaa le tomboŋ. A ye ntolu bee je, a ye mamoolu je, a ye jamaa je, a ye a bee je, jalla wa ala. Bari a ye kiilaa le tomboŋ, sallallahu alaihi wasallam. A ko, yaaka ɲiimaa baalu ye kiilaa, sallallahu alaihi wasallam. Woto ŋa yaaka, a naa maŋ koleyaa. Kaburoo siiɲaa mu ɲiŋ ne ti. A la siiɲaa foloo, misilimoolu ye a teŋ ne, komi ali ye a je ɲaameŋ. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ko, "Al-lahdu lana wa shaqqu li ghayrina." A fele. Ntolu misilimoolu, kiilaa ko ɲiŋ ne mu ntolu taa ti. Shaqqoo wo le mu ŋa a fo ali ye nuŋ ɲaameŋ. I ye a siŋ, fo a ye dinka teŋ. I ye naa teema jansiŋ. Komi siŋolu be jaŋ teŋ daameŋ, i ye jee siŋ. Niŋ ali naata, ali be a dundi la wo le to doroŋ, ali ye buloo ko laa kaŋ a banta. A maŋ koleyaa. Wallahi, ɲiŋ ntolu bee miŋ naata jaŋ, ŋa a jiki ko ŋaniyoolu be seneyaariŋ ne Ala ye azza wa jalla. A bee mu baraajoo le. I ye ɲiŋ awasoolu minnu bee ke jaŋ ka ɲiŋ siŋ a ye beteyaa, komi diinoo ye i yaamari a la ɲaameŋ, a bee mu i ye baraajoo le. Ala maa Ala ye so baraajoo. Ala maa Ala yamfa ɲaŋ na junuuboo la. Bari ali ŋa Ala loŋ. Ala loŋo maŋ koleyaa. Doolu niŋ i taata i ko tasabayoo ŋa Ala yitandi i la. Hani Ala buka jee noo tasabayoo. Bari niŋ ntolu minnu bee be looriŋ jaŋ, niŋ i ye i kuŋo wuli duu santo, i ka a loŋ ko ɲiŋ feŋolu maŋ a faŋ sotondi wo ɲaama. Hani, ntolu minnu bee be jaŋ, 20 years, 30 years back, n be nuŋ ɲaadii le, n maŋ daŋ teŋ. So woto miŋ ka n grow-ndi wo ɲaama, wo le mu Ala ti azza wa jalla. So ka wo batu, ka wo kilimbaayandi, i kana niŋ feŋ kafu. Kuwo bee bonsoŋo mu miŋ ti, wo le mu tawhiidoo ti, i niŋ Ala teema subhanahu wa ta'ala. Jee be ɲaadii le, kana jee ɲankandi. Wallahi, niŋ i ye jee ɲankandi, i la duniyaa baloo si ɲiiɲaa ɲaa wo ɲaa, jana si diyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye jee ɲankandi, i niŋ Ala teema, a loŋ ko a maŋ beteyaa. Ntolu duŋ, ntolu fondinkeelu bii, n ka naafuloo je baake. Wallahi, Ala ye meŋ wo meŋ, doo ye a fo jaŋ saayiŋ saayiŋ. A ko Ala tabaraka wa taala, i be faa la ɲaameŋ, aniŋ i be baluu la ɲaameŋ, Ala ye a bee le safee. Wallahi, tooɲaa, Ala ye a bee le safee, a lakurata a bala. A ye a bee le safee. Bari a safeeriŋ koolaa, a ye a dii kiilaa la sallallahu alaihi wasallam, a ko a ye ko nte lafita hadamadiŋolu ye n batu ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti. Woto ali ŋa wo batu ɲaa ɲininkaa. I kana Ala batu keeɲaa la, kiilaa niŋ a la saahiboo sallallahu alaihi wasallam maŋ Ala batu ɲaameŋ. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, Ala ye a so hakkiloo le la. Bari ntolu minnu bee be jaŋ fanaŋ, n na hakkiloolu warata ɲoo ti le. N sonta n maŋ soŋ, hakkiloolu warata ɲoo ti le. Niŋ i ye wo soosoo doroŋ, ŋa finti ŋa kuu ke jaŋ. Doo bi naa a be a fo la i ye hey teŋ te. Doo bi naa a be a fo la i ye hey teŋ ne. Doo bi naa a be a fo la i ye hani teŋ te. Wo ali ye naata faamu naŋ. Bari niŋ i ye diinoo naati, diinoo ye a fo ɲaameŋ, niŋ ali ye a ke wo ɲaama, ali bee le ka daa. Ala maa ali so manta meŋ. Jazakumullahu khairan. Saayiŋ ŋa maraŋ pareeta le. Cheikh Musa, ko bondi ye. Barakallah. Ya ko bondi, i la kumoo la to jora ɲiŋ, important baake. N lafita saayiŋ ka satara ko de ɲiŋ kono. N ka miŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko a fele n lakurata. Ɲiŋ dulaa mu moo bee taa le ti. Moo ye a taa nte jaŋ ti de. Ka a fo ko ntolu Jallo kundankoolu le taa mu jaŋ ti, Kamara kundankoolu. Hani jaŋ wo ti jee de. Moo bee le kaaɲanta jaŋ. Wo kamma, dinkoo siiɲaa mu ɲiŋ ne ti diinoo la karoo. Ala duŋ tabaraka wa taala, kabiriŋ a lafita ŋa a batu, a ye baturiɲaa ɲiŋ bee le cika, a ye a dii kiilaa la sallallahu alaihi wasallam. Baturiɲaa foloo miŋ sahayaata, n ɲaŋ na ka Ala batu ɲaameŋ jalla wa ala, wo lem niŋ Ala teema subhanahu wa taala, ka jee seneyandi, ka jee jankundi. I kana Ala fulankafu jalla wa ala feŋ to, feŋ to. A yiri nte, a safee nte, a juluboori nte, hani feŋ. I kana Ala fulankafu a la subhanahu wa taala. Jee le mu a bonsoŋo. Niŋ wo bota jee, adamadiŋolu si a loŋ ko, i si ke moo wo moo le ti jana, i mu peresidaŋo ti baŋ, i mu vice le ti baŋ, i mu minister ti baŋ, i mu perm secretary ti baŋ, i si mee duniyaa kono ɲaa wo ɲaa, sanji 60, 70, kiilaa ye a fo alayhi salatu wassalam, ko a la mantoolu, sanji 60, sanji 60, 60 to 70, a ko i te tambi la. Niŋ i ye wo domo naŋ banta, jaŋ ne mu de. Jaŋ ne mu i la buŋ labaŋo. Ali ŋa a koroosi ɲoo fee. Moolu minnu be banta, ite 30 years, i ye wo ke fondinkeyaa le kunna, feeyaa kunna. 20 years i starta ka Ala je domandiŋ domandiŋ, i ka Ala batu domandiŋ domandiŋ. I la wo sali waati luuloolu faŋo miŋ i ka tintiŋ a la, niŋ i naata a juubee, i ka wo sali waatoolu faŋo, i ka sali ɲaameŋ faŋo, feŋ jamaa be jee a maŋ koyi. Bari ite maŋ naa wo bee ɲininkaa, because i wuluuta wo misilimeyaa le kono, i wuluuta wo saloo le kono. Bari i maŋ naa saloo ɲininkaa, saloo ɲaŋ na ka ke ɲaadii le. 20 years, another 20 years, a fele i ye jelu soto? 70. A si ke noo i te wo faŋo sii la. Maybe 10, 20 years, 40, 30 years, i maŋ taa tambi la wo la. I ye faa. Anduŋ, n be a seŋ kaŋ na koteke ko, ntolu bee muruŋ dulaa mu jaŋ ne ti, ali ŋa jaŋ ɲiiɲandi. I be ɲininkaa la ɲiŋ kuu saboolu miŋ na Dukare, ali ŋa a kata, ŋa Ala loŋ, ŋa kiilaa loŋ sallallahu alaihi wasallam, ŋa n na diinoo loŋ. N kana n na diinoo waafi feŋ na de. Wallahi, misilimoolu, alifaalu minnu be jaŋ foloo ke, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, misilimeyaa diinoo, Ala ko, kiilaa ko, wo le be i bulu, wallahi. Bari kuwolu siyaata, moolu saayiŋ diyaamoolu ka siyaa, i buka i la moyi noo moolu la minnu ka a fo i ye Ala ko, kiilaa ko. Niŋ i ko Ala ko, kiilaa ko doroŋ, i ko ɲiŋ mu ka diina kutoo le naati. Muŋ na diina kuta jumaa le bi jee, Ala ko, kiilaa ko? Jee, wo mu diina kutoo le. Fo nuŋ ite le ye feŋ naati, kiilaa maŋ miŋ naati. Bari moo miŋ ko i ye ko Ala ko, kiilaa ko, wo ye diinoo la bonsoŋo le naati i ye. N si wo muta a ye bambaŋ. Ntolu dammaalu si ɲoo muta a ye ŋa bambaŋ. Misilimoolu, kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ko misilimoolu dammaa, i ka muŋ na buloku diŋo be ɲoo ye ɲaameŋ. Saayiŋ saayiŋ bi naa ali be a je la, ɲiŋ buloku diŋolu niŋ ŋa i napu ɲoo bala, ŋa bankoo laa a kaŋ ŋa a sinandi, i be ɲoo muta la ɲaameŋ. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, muuminoolu dammaalu ɲaŋ na ka ɲoo muta wo le ɲaama. Ŋa ɲoo muta wo ɲaama, ntolu mu misilimoolu le ti. Moo koteŋolu ka feŋolu minnu fo n ye, miŋ maŋ ke diinoo ti, i tuloolu konkoŋ a la, i tambi i la haajoo la. Niŋ moo ka diinoo le fo i ye, wo la moyi de, a ka diinoo le fo i ye. Wo diinoo duŋ, wo le mu duniyaa ti, wo diinoo, wo le mu laakira ti. Alamaa ali n somantaa bee ma. Jazakumullahu khairan. Ali si n fo baake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.